to your favorite modern world. This haven fades out. There's no one here to help to figure out. Do all roads. Bonjour tout le monde. Et si nous faisions une petite pause avec le métal? Parce que voilà, The Pineapple Thief vient de sortir son nouvel album It Leads to This. Et si mon enthousiasme varie beaucoup d'un de leurs disques à l'autre, j'avoue que cette fois, je suis assez emballé. Si j'aime ce groupe, c'est principalement pour Bruce Sword, dont j'adore la carrière solo, et pour le batteur de Porcupine Tree, Gavin Harrison. It Leads to This propose 8 titres de rock alternatif, dont un ou deux s'approchent du progressif, comme le magnifique Now It's Yours, le tout en 41 minutes. La photographie qui illustre l'album m'a immédiatement séduite. L'image d'une certaine Amérique ruinée qui contraste tellement avec la volonté de se présenter comme une des superpuissances qui gouvernent les autres nations. Un regard posé sur le monde par Bruce Sword afin d'essayer de donner du sens à la vie et à ce qui nous entoure. Les 8 morceaux de 4 à 5 minutes possèdent un son rock nettement plus ricain que britannique. Des accents americana de guitare, comme dans To Forget, une batterie en première approche relativement carrée et des claviers souvent en retrait. L'album alterne habilement douceur et rock plus soutenu. Cela confère un rythme à l'écoute qui souvent a manqué auparavant à The Pineapple Thief. La voix de Bruce est toujours douce, les claviers assez discrets sauf Put It Right et The Frost. La basse est le plus souvent ronde, sauf peut-être quelques notes dans Every Trace of Us. La batterie, elle, d'apparence minimaliste, révèle ses finesses lors d'une écoute plus attentive. Et la guitare épouse de nombreuses formes de cristalline à rugueuse, bluesy ou bien style, des sonorités auxquelles Bruce ne nous avait pas forcément habitués. Si Put It Right, qui au passage me fait penser à du Steven Wilson, ressemblerait presque à une balade au piano, Now It's Yours installe une atmosphère angoissante. Par moments, la guitare durcit le ton comme dans Rubicon ou encore The Frost. Quelques notes plus nerveuses qui rompent avec la douce mélancolie du chant de Bruce et dynamisent l'album tout en finesse. Another unconscious morning. Que je vous avais présenté Luminescence, le dernier album solo de Bruce Sword, j'avais affirmé haut et clair que je préférais le travail solo de l'artiste à son groupe, The Pineapple Thief. Avec la sortie de It Leads to This, je suis nettement moins catégorique finalement. L'album sera le premier à entrer dans la liste des candidats au podium 2024. S'il ne révolutionne pas la phase du prog, il possède une telle beauté intérieure qu'il a conquis mon cœur. Je réserve le 8 mars pour aller les écouter à la laiterie à Strasbourg en priant pour qu'il n'y ait pas un Alex Henry Foster pour leur voler la vedette. C'est tout pour aujourd'hui. On se retrouve lundi prochain pour une nouvelle chronique en images. Vous pouvez cliquer sur le pouce si vous avez aimé cette vidéo et si vous voulez suivre les autres, abonnez-vous. Bisous !